bo views ni bagai am hai ke kok sao ni sao views ni bagai saka hangka o korona ang ba kulis mi sai pai khamu ane oro ani tarik ka kunu kure ang oro views ni bagai norna hai ke sanai ang dukhu na kha jeta bo ba ang ate ki hinjagai o kokno onek da boi to mani tabule ang da boi mali ata o kokno ang tabu mus masa sinai ang sajong sajong bisingo ang hinjag tunge ang thui tong na da ha tabu noro ang sawisi norok saimano ang sayake norok si sikamu ba ano bising teke ano press hari tongo ba teke sa sawi ang tablet tai tong maya ang masa sinai no bo je samani no ang reply re nai joto no okay bo puila sawo jen bo respect jana mu tungo do ang dara hine ang kok joto kogono use khai nani mu tungo bo hingke I ang bulgo siwo ang dara ringliya ani thamsini bai ang dara ringliya do bo haike ang kok sana borengya tam sanai ase emotional khai sana borengya norok to nugui to na ang amai rengya ani kok sana ni hingke puila no sanai je dara abir ang video khaine hini saimaya hini sabupo ang jen a video khaine hini bo saimaya pu ang bono sajak ang tabu agin hekite achugui tongmaya ang o video ma khaina ang ma sanai ang nung bai kaisa kongno bar sawoi ang dukhu phunagai tongmaya jen norok se arani babuni sradoni taimo norok blog khaye aisa blog khaijak do afro norok blog khaye o rang no difai manu hunka ke ang bo rang be khaifro ang bo video khaye rang ni nai o ko bona ang sajak ke bo tabuk jen bo saimiya hani sawo ke aba ani skunu sana korei ang sajak bono puila chengko banglai frono ang video ma khaine hini sajak ke o ko bad de tak thanglai nai unko je bo voice sms khnar mani recording khnar mani a amrita hne borei ang bo ba kono sobe sinilaya kono jaga bo contact korei ang je fro abi ako dara abini oro video khaya a fro boro video khai kondo engkai ekdin salja chung program ma laikha obori bai ang to siniya program ma laikha a time chung dara abini oro boro video khaina boro video khayo hna oko te kaisa victoria video khayo aja ko ta binoro victoria video khamanoro bonukna engkai victoria video khaimani bota afro oko kubuya mane nugui tongma ba tangma sasino bodrak sao hnai viral ngi tongo do engkai chini je aro je program thangnai borok sawo jen ongko tabuk ba ninda abinoro victoria songsi video khai bele boba drak sa khna bele agyo hne mani layo engkai aja ko sido tabuk khaisnai no bele binoro borok skari khake hne cheng mani jak ang na hiya I ang mani jak engkai boron ko bai mani lai khata engkai o kong no a borei jen o amerita na borei ta mohini bo sapai ka jane thamsi ngai jen jono phone khaika da abi phone khaika do da abi phone khaye norok ta ma ani bepara hamya salai himbla hani sawo engkai bini bepari to ang da hamya sama korei engkai I ang hamya sama korei phona ang I salai jak kok salai jak hai phona amsuk hamya to salai jak ya nono ta mohini ni norok khobor sogei ba hani ang singka engkai norok se ta ma hani salai hani sawo ana engkai ang sajak I ang hinjak hina ang gosika abo sipa o buri amas koklai saka o amrita hinai bosi pet mane bin buku emon wat hamia saka bo asuk balok jak o kok asuk balok jak taba ang muitu khai sai tongo ane oro kisa misa mane kok pogi mano ofro ni dini afro ane loge tongo surubi bo tongo mane o timni bisingo bo masa tongo ta bo tongo engkai bota mohni ba sapai ka jani amse kai jengkok ma bang lai kha ofro bo engkai bini kong na khna woi adar abini kok ba amrita ni kong na khna woi tai masa sokpai khabar no oro ni maisa asudirok tabo khanam ngai buni sinilia oro osenalo samung khaise tabo kai buni bagai hamya sa asudirok noro accident ngai thidi asudirok namong ya puru hangkai eko dara namung khangkai tabo kai sak nanglia
je channel samungkai o channel samungkai thili di noro lasiada bumhang sipala pala khai bong bumhang nai negeri batima makhang khai rok kuni kuni ke daily logi tabo khai o channel chini channel samungkai ang kai makhaya ni bagai asudi rok ginang jagi tonga ang tam khai ke banor no mufuk jungma chini channel samungkai kotorungi tabo khai bunyorok samungkai tabo khai sini jagai hinui asuk ani mai sana mo jeng ke bosinia mane jeng agi tongfro borok gore jeng angkar mani pore se borok jotono thango ke ba jeng ba ke sini nai bana ke ani mai sa status sijao kha ang bai surubini photo no status sika tam hini re khamo amte hini re pho ani dara abini oro video khaye popular ngai bumung ngai tabe khai khari thangbai kha wat hamya ri wa ja ko ngai chini to number kari chek thaimiya boichono rohor do ngai puila to ko photo ro riya khaino sui re kha phonta sitra khaino buku sitra ri woi sui re ja phonta ngai afro to thaimiya boi ano chono ro ka ngai bung ba men sing khai je ko no bong nya ngai thaimiya ta samone hi last e ono kha chini photo ro ja ba tabuk jeng o sinia nugia rok bai se jeng tabu hinjang nani asuk sitra wat bai khaye engkai o kok rok je o borok himani o chila himani ta o chila himani thaija kok jatun thaija kok jeng age dara abi bai salai jak dara abi bai kok bang jak bo o charai sap sajak engkai o kok dara abi sayakai borok bahai ki si ang hinta bo sayakai borok bahai ki si bo o kok na asuk jotono je jing samani tiklai saiman mane ang jengkai help khaya bokha ane help khayo ani babuni srado time je borang ni phaimani mane bo help khayo I anggo siwo bora ano help khaya ani o hamya dino help khaya ang khushi bana kha ang onek no khushi boroni blog ba ang sajak o somoyo ang nirami sai tongfru bora ana amse help khay mane ang onek no khushi na khado onek bokha tongthoka hingga a time ni kong no bo 2-3 bosor ka kha a time ni kong no bo ta mong kha bo tak phano o kong no joya woi ang bo bai walai mani timbarang kha timbani bisingo 2 ba walai thani bo o kok saka do ang no rang ri mani help khai mani o rang ano bek khai nang ang bai video se khaya nang ano logi siriya hingke arang ang nanai ano ri hini saudo puila saka 2 ba walai fur saka engkai afro ang sajak kesang khaino o abo noro ni bukha bai noro help khape mani ang to ro phai ni rok saja jaya engkai nung judi no nango hingkai ang orang no bek khainai nini rang busuk sadi